Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, selamat berjumpa kembali dan mengikuti tausiah singkat kita hari ini. Kali ini kita mengangkat sebuah judul yaitu kebebasan dalam konteks ajaran Islam. Saudara, kita tidak bisa hidup sendirian karena kita memang secara kodrati adalah makhluk sosial makhluk yang suka hidup berkelompok hidup berkawan dan atau disebut juga hidup bermasyarakat kalau ada orang hidup melawan arus sengaja hidup individualis tidak membutuhkan orang lain itu artinya dia mempersulit dan memojokkan dirinya sendiri. Kenapa? Karena melawan tututan sosial. Al-Qur'an surat al hujarat ayat 13 mengatakan, Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min wa unsa wa ja li Hai manusia, bahwa sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari laki-laki dan perempuan dan menjadikan kamu hidup bersuku-suku dan berkelompok-kelompok agar kamu saling mengenal antara satu sama lain. Al-Quran Surat Al-Hujarat ayat 13 Ayat ini menjelaskan bahwa kita manusia ini diciptakan untuk saling kenal-mengenal, untuk saling butuh-membutuhkan, dan saling ketergantungan antara satu sama lain. Saudara, Sejak kehadiran kita di bumi ini, kita tahu hidup bergaul. Sejak itu pula timbul persoalan dalam hidup ini yang harus kita pecahkan bersama. Bagaimana memenuhi kebutuhan hidup kita? Tidak mungkin semua kebutuhan kita itu dapat terpenuhi dengan sendiri tanpa orang lain. Semakin, semakin, luat pergaulan kita, semakin bertambah pula ketergantungan kita kepada orang lain. Karena orang Yunani mengatakan bahwa manusia itu adalah zon politikon. Peribahasa ini menggambarkan betapa eratnya hubungan manusia satu sama lain dengan manusia lain, gitu maksud saya. Misalnya kita di kota ini tidak bisa makan nasi, kalau petani desa tidak tanam padi. Atau orang Jerman tidak bisa memproduksi ban mobil. Kalau orang Ocu tidak menyadap karet. Dan begitulah seterusnya. Dalam kehidupan ini, di mana satu individu dengan individu lain saling tergantungan. Saling punya hak dan kewajiban. Punya kebebasan. Sepanjang kebebasan itu, Berada dalam konteks kesejahteraan masyarakat, namun amat kita sayangi, dalam hidup bermasyarakat ini masih ada individu meremehkan individu lain, masih merasa angkuh, sombong, arogansi, mengekang, memperbudak, dan merampas hak orang lain, padahal konsep ajaran Islam sudah jelas kita manusia ini dilahirkan merdeka, bebas. Maka tidak seorang pun yang berhak mencabut kebebasan kita. Membuat kita menjadi terikat, terbelenggu dan diintimidasi dan sebagainya dan sebagainya. Dalam konteks ajaran Islam, setiap kita berhak menggunakan kebebasan kita sepanjang kebebasan itu berada dalam kerangka kaedah atau norma-norma Islam dan norma sosial sepanjang kebebasan itu dapat kita pergunakan, baik secara sosial maupun di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita punya hak dan bebas mempergunakan jalan raya, misalnya. Tetapi ingat, dalam kebebasan kita itu ada kewajiban yang harus kita jalankan yaitu beri kesempatan bagi orang lain untuk menggunakan haknya secara bebas pula. Seperti inilah konsep ajaran Islam tentang kebebasan itu. Artinya kita boleh hidup kita tidak boleh hidup seenaknya dan tidak boleh merampas hak orang lain. Oleh karena itu Saudara-saudara mari kita jalankan hak dan kewajipan kita sesuai dengan norma-norma agama sesuai dengan norma-norma sosial norma-norma kesantunan dan sebagainya dan sebagainya semoga hidup kita ini terasa indah terasa nyaman dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala sekian saja banyak ma banyak maaf Wabillahi taufik wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.